donc, à ce moment-là, qu'est-ce que c'est le bruitage? Je l'explique après que j'ai choisi la personne. On va venir ici. Mon cher ami, votre nom? Philippe, on l'applaudit! Et mademoiselle ici, votre nom? Cyrine, on applaudit Cyrine! Donc Philippe et Cyrine, votre tâche sera fort simple. Vous allez devoir faire les bruits de nos comédiens. Les comédiens ce soir vont devoir jouer une scène, Jean-François et Lionel à l'avant. Et ils vont vous donner des cues. Ils vont vous laisser savoir quand un bruit est nécessaire. Ce sera à vous de meubler ce bruit-là. Aucune pression, à peu près 40-50 personnes dans la salle qui vous suit au doigt et au micro. Et donc, vous allez les laisser jouer un petit peu, ils vont vous le dire, vous allez savoir, ils vont pouvoir sortir un outil, quelque chose, ils vont vous laisser savoir à vous de les bruiter. Votre situation, Jean-François Lionel, ma maison Rona. Je suis pas sûr que j'aurais pas dû extraire ce vis-là. Laisse-moi. Je pensais que tu avais des pouvoirs de télékinésie. Ah ouais, je vais essayer avec la pensée pour voir si elle se dévisse toute seule. Je suis confiant, Ça marche pas, là, j'entends rien. Ah, essaye-toi. Moi, je pensais. J'étais un super-héros quand j'étais jeune. Ça se voit. Oh, ça veut pas s'arrêter! Non, mais je suis super impressionné. Laisse-moi prendre mon marteau puis la renfoncer à coups de marteau pour voir ce que ça fait. Ok, c'est un marteau de ton gars, là. C'est un marteau de caoutchouc, ça? Un gros marteau, là. Voilà. Ouais, c'est mieux. Alors, maintenant, essaye par la pensée pour voir. C'est pas un 12 onces, c'est un fa dièse. Ok, attention, maintenant, j'y mets tout mon corps. Vas-y. Oh, la colle, je décolle! Ouais, ça décolle tout seul. Ah, excuse-moi, le contreplaqué foutu, là. Tout condolé, hein? On va commencer par arracher une plante. Hein? Si ça te dérange pas, avant de m'enregistrer avec la pensée, je vais juste revisser. La planche est dérobée sous mes pieds. Oui, je te vois tout en bas. Je vais chercher l'échelle qui est dans le placard que je vais ouvrir. Grouille-toi! C'est là où c'est souvent je vois le placard à chat. Je vais chercher le placard à échelle. Dépêche-toi, parce que le ciment, il est pas encore pris. Oui, je la prends comme elle vibre, elle fait beaucoup de bruit. Je m'enfonce. Putain, je connais ça. Quand on entend le bruit, c'est qu'elle arrive en bas. J'ai trompé d'eau. Je me suis pas fait mal. Non, t'es vachement profond, je l'ai pas entendu tomber là. Ok, tu peux tirer. Je suis vraiment collé. Je vais attacher une corde et je vais tirer. C'est le mondial de peau de bébé. C'est bien les forces. J'ai deux vertèbres qui ont lâché pendant le processus. Dis-moi quand je suis énervé de même, faut que je joue du pipeau, tu m'excuses? Je te comprends. Moi, je vais utiliser la machine à eau ici. Je suis bon, hein? Ça a pété le verre. Dis pas avec les éléments, toi. Ah, faut utiliser l'autre chose. Ah, excuse-moi de te regarder, t'as un petit poil sur la figure qu'il faut que j'enlève, là. C'était quelque chose, ça, là. J'ai perdu de mémoire, là. Excuse-moi, mais tu sais que t'as un coup, je pense que je vais prendre mon tournevis Rona pour te mettre un boulon pour... Prends le tournevis de ton gars. C'est gentil d'avoir pris un chaton. Voilà, c'est le dernier Fisher Price, sandwich. Je vais finir ma tisane, là. C'est le thé qui vient d'où, ça? J'aurais dû mettre une poche au bout du corps. Ah, voilà. C'est un thé vert au jasmin.
On entend le T'as pas mis d'eau non plus. Jasmin. Si, j'entends la poche qui touche le fond de la tasse. Alors, en tout cas, moi, je sens qu'on va faire un bon repas. On a les mains rugueuses aujourd'hui. Ouais, c'est l'heure du break. Ça s'entend pas, hein? Alors, serais-tu ma boîte à lunch là en métal? Moi, je me suis trompé. Ça va pas être la bonne. Pas le café aussi.